U skladu sa Ustavom Republike Srbije doneo sam odluku danas da skratim mandat predsjednika Republike. To je moje zakonsko pravo i zakonska mogućnost i da omogućim da se u Srbiji 6. maja održe opšti izbori. Ako bismo mi sprovodili izbore i nakon ovih izbora ne bi bilo političkog prostora za reforme koje nas čekaju. I to je najvažniji razlog zbog čega izbore treba imati na opštem nivou ovoga trenutka. A hvala Bogu više niko ne može da me optužuje u skladu sa inercijom da se držim predsjedničke fotelje. Evo i konkretnog dokaza da je se ne držim. Sutra više neće biti u mojim rukama. Najteži trenutak mi je bio trenutak kada Srbija nije dobila status kandidata 9. decembra. Da li se plašim da možda neću biti predsjednik nakon sljedećih izbora? Ne plašim se uopšte toga. Ja se samo plašim ljudske pohlepe, brutalnosti, agresije, zla koje također među ljudima postoji. Ne samo među ljudima, nego i institucijama. Kom je najveći rival? Svi. Nema jednako važno. Kom je najveći rival? Ovo je zanimljivo pitanje. Pa ne znam, vidjet ćemo tokom izborne kampanje. Prvo vidjet ćemo ko će se kandidovati. Pobedit ću sasvim sigurno. Ne pobedit ću, nego pobedit ćemo. Ja inače znam ko će biti premijer, samo neću da vam kažem. Recite nam, mi nećemo nikome. Da, nećemo nikom da kažem. Prvi put žena premijer. Sad u poverenju... Ne, bilo bi dobro, ali nije tolika verovatnoća, ali bilo bi dobro. Postoji 2 žene koje su kandidati, sad ćete vi malo da radite. 2, da, pa znamo već. Ne znate, ovo što se piše u novinama pogrešno, jako pogrešno. Sve pogrešno. Misli svako da je milano, ne daj Bože nikome